organized by Narwairo. Kabang match ni salo oro movement for Kogroni Casco. 23 Tabongo Sati Kathar Mosangi Changeri Kachino Tinin Sip Yasangi Paimanda Kanyai Borong Manang Sarohi Deborma Kay Nalena Joto Katong Kaza Kalayay Sang Kapak Sakai Nalena Tayra Samuro Kanalayay O Tungmong Payay Sang Sini Resapna Kerang Samong Kananay Tay Balaka Hambai Sini Sip Gas Tini Jorani Bisiti Sopai Mani Bagay Tay Se borok ni munggai turnamen kayo Bikram Joy Rupini bini bota okra bo haijak te bono belake hambai tai Sobita Deborma bini munggai borok khorom ni munggai je khlaimani Bikram Joy Rupini bai Sobita Deborma gatai Bikram Joy Rupini bini bota phaikya tai sini bukuk Sobita ani bini location bo tongo sing balai khaksango balai tongthogo norok jotono manmani bagai gawana ni koimong paithago tewaisa sing kaham kai nalena khatung khaza khalai asuk chawina ni ko gorona mathaka